Dua, 20.000, dua. Kan belum mulai. Nggak bisa. Kan belum mulai. Kan tadi udah marah. Ya Allah. Lu nyari duit sampingan lu. Lumayan. Kan bentar lagi bulan puasa, tahan-tahan marah. Oh gitu. Iya, bulan puasa. Kok CCTV sama semua gambarnya? Gimana nih? Ini. Nih. Ini orang nyolong kotak amal nih. Ini gelap di mana? Gelap nih, gelap. Jangan-jangan masuk rok nih. Barang gue, barang. Apaan sih? Apaan aja lu mau senter gue heran. Lu punya gue tuh, lu bawa-bawa. Ini wilayah gue. Hah? Wilayah gue. Ya tapi kan gue sebagai pelumung. Pemulung. Nih, kalau misalnya ada barang, kalau ada barang gue korek. Oh, nih. Terus yang punya barang kegelian? Bukan. Gue kan suka di sampahan tuh, suka gue di sampahan gue korek-korek nih pakai ginian. Nih gue bawa nih. Soalnya nih kalau gue nggak bawa, bini gue demen banget megang-megang ginian. Apaan lu? Cobain. Cobain apaan lu? Masa Punya gue. Pelit banget lu, Meng, tinggal ginian doang, Meng. Lu nggak pernah ngasih gue. Ya lu buat apaan? Gua kasih barang bekas percuma. Ini kan gua kasih, lu minta Bini makan. yang bekas. Hah? Bini yang bekas. Gua kan sendirian aja gua. Gua bini biar bekas juga gak bakal gua kasih orang, Meng. Gua buat pandang-pandang aja. Lu makan apa aja gak bakalan keracunan. Ada saringannya. Perasaan. Makan. Gorengan atuh minyaknya sepabrik. Ah, masa gua minum air keran, man, Gua gelas. jarang lu, Meng, minum air yang ada cuknya. Makanya gua nggak demen sama Pak RT. Pak RT tuh kebutuhan gua nggak pernah diluberin. Penuhin. Ya sama. Enggak, Ya udah lain. sama. Ya bahasa tapi tetep bahasa dipenuhin, Lah. penuhin. Air diluberin, dipenuhin. Itu buat kolam. Air luber no, buat kolam masa Pak RT luber tuh. Nggak mungkin. Penuh, penuhin. Lo nggak pernah belajar. Lo yang nggak paham, Lo nggak gue. sekolah. Lah, gue biar nggak sekolah juga ngerti. Gembel. Lah. Lo tanya, Meng, dari ujung ke ujung. Lo tanya dari ke ujung ke ujung. Kalau kita nanya dari ujung ke ujung, lupa. Nanya jalan, nanya lagi. Nah itu istilahnya begitu. Istilahnya Pak apa? RT nggak meluberi. Benernya meluberi apa memenuhi? Lu tanya no Kang Rokok yang mana kek. Nggak bakal, oh salah. Pasti memenuhi, nggak meluberi. Capek gua ngomong sama lu. Gua kan sebagai temen bilangin. Udah lu ngomong diri aja. Buat deteksi alat, lo buat ngaca. Semua perbuatan lo salah, gaya lo salah, gerakan lo salah, omongan lo. Woi! Hei. Pakai Itu metal detektor buat mobil. Masa Bukannya- rok bini gue lu Oh taruh. metal detektor. Metal detektor tuh yang Lah iya kalau masa di dalam situ tuh kira-kira ada bom dalamnya apa lu? Wo. daripada pakai kaca rautan nggak kelihatan. Ini kaca lagi. Wo. Apa lu diam lu? Kalau misalnya bapak marah-marah, bapak didenda ceban. Sini peraturan baru sekarang. Bukan gue. Gue gak ngomong sama lo, gue ngomong sama lo. Oh, gue lagi ngomong sama dia, lo masuk. Ngomong sama dia. Setiap bapak marah, ceban udah dicatat no. Ame Leonardo DiCaprio. Tuh. Jarwo marah, ceban. Peraturan baru. Ini ngalingin. Ceban. 10.000. Ini acara apaan pakai denda? Nggak boleh begitu dong. 2.000, 2. Kan belum mulai. Nggak bisa. Kan belum mulai. Kan tadi udah marah. Ya Allah. Lu nyari duit sampingan lu. Lumayan. Kan bentar lagi bulan puasa, tahan-tahan marah. Oh gitu? Iya, bulan puasa bentar lagi tahan-tahan marah. Sekarang nggak boleh marah. Papi, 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 papi. Mau kemana bang? Papi, iya kok ditarik-tarik papi. Shh, jangan dua-dua yang narik, yang satu nyari koran. Nggak pukul doang. Ya marah. Nyolek, nyolek doang. Nyolek dari mana, Nyolek sakit. doang. Enggak. Ya Allah. Tiga. Ya Allah. Timbang gua tadi nyolek komeng doang. Posyandu, posyandu. Posyandu apaan? Timbang, timbang. Timbang apaan? Timbang. Timbang apaan? Papi udah jangan marah-marah mulu jadi didenda banyak kan. Ya. Udah sabar. Ini sih ada setan satu nih. Jangan marah. Saya dikasih Setan, enggak. Setan, enam. Kalau orang nggak marah nggak ngomong setan. Iya dong. Setan. Pasti ngomongnya, wah si cakep nih. Gitu. Nggak apa-apa, lo gampar juga nggak apa. Hah? Kali cepek. Ini dendanya beneran ya, beneran? Kali Beneran cepek. uang beneran? Kali cepek. 100.000. Parah banget. 100. Nggak, gua ngasih tahu, gua ngasih tahu. Komeng, Gua ngasih tahu. Cakep. Nggak apa-apa deh, lu batai sekalian apa? Kali 100, mau bilang sama bininya, kali 100. Apaan 100? Ono. Jadi 700 sekali coret cepet. Katanya ceban. Enggak 100 sekarang. Katanya, mana ada? Yang tinggi aja berapa? Iya. Masa 100.000? Apa 500. Kalau katanya bisa. Iya. Kalau yang tinggi ya Oh. cepet. Ini pulang-pulang honor gua habis. Waduh, Mai jangan marah-marah mulu, Papi.